Lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya di channel Channel. Pada video kali ini kita akan cek sound box subwoofer ini seperti ini, yang ada bass radiator pasifnya. Nah, untuk powernya juga biasa pakai kit PAM 8610 seperti ini, langsung dari adaptor ke listrik. Oke, kita akan coba. Oke, kita akan coba ini pakai cek sound subwoofer. Lur, kita akan coba ganti lagu. Lupa remix. Special perform Mas Break Channel featuring Aka Production. 1, 2, 1, 2, 3.
Oke, sekian dulu video dari saya, kurang lebihnya saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.